Nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ruac ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ promotion ɛ danɛ ca ka̱m General Paul Jang Top banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan derɛ subscribe kä dee notification bell derɛ jɛ tuany kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mi naan banɛ liŋ, ɛ banɛ jɔw dan ɛn lo̱k, ɛ General Paul Jang Top ɣöö bɛ wä rɛy wi̱c kä Juba. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ General Paul Jang Top jɛn ca jɛ kuany kiɛ ca jɛ promote la ram bi wä lɛt kä Bilpam headquarter rɛy wi̱c kä Juba. Bilpam ɛ gua̱a̱th ɛ dan ti dee ni tekɛ thi̱n. Dee ni ja̱a̱ni kiɛ dee ni South Sudan tin te piny Kiir Mayardit. Jɛn gua̱a̱th dan te ji̱ SSPDF diaal thi̱n. Ɛ kɛ jɔw wee ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ wa ca jɛ cɔl ɛn ɣöö bɛ wä rɛy wi̱c kä Juba kä bɛ wä te rɛy wi̱c, bɛ wä te kä Bilpam. Bilpam la gua̱a̱th dee ni la headquarter di̱i̱n jɛn. Ɛ kɛ mi cɛ lat cɛ lat ɣöö nɛnɛ cɛ wä ɛn cɛn bi wä. Jɛn cɛn bi wä. Dee thiec ku la ɣöö nɛnɛ Paul Jang Top dualɛ jɛn kɛ ɣöö wëë rɛy wec, ɛ kiɛ wëë kä Bilpam. Kɛ ŋu mi dual kɛ jɛ? Ɛ jɔw dan di yɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ General Paul Jang Top. Ta̱a̱ dan ɛn cɛ loc kɛ jɛn ɣöö cɛ bi wä kä Bilpam. Dee nyuɔ̱n dual, dee nyuɔ̱n ɣöö cɛ naath cɛ kɛ luth, dee gui̱n jɛn ɣöö ŋotdɛ piny tëëkɛ rik. Kɔn tämɛ ti rɔl ti ŋuan tekɛ thi̱n. Dee guic ɛn ɣöö piny tëëkɛ political kiɛ politic mi tuɔɔk thi̱n. Ala situation ci stable, wec bɛcɛ kɛ kui̱c ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛ jɛn dan dee dual kɛ jɛ. Ɛ kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö jɛn derɛ jal kɛ piny, bɛ kulɛ rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ ɣöö jɛn cɛ kumɛ cɛ jɛ ŋäth. Ɛ jɛn guic ɛn ɣöö mi ca ram mi ci wä rɛy wi̱c kä Bilpam dɔ̱ŋ dee jɛ wä näk kɛ ɣöö jɛn dan ɛ tuɔɔk. Dɔ̱ŋ dee ran dee dual, dɔ̱ŋ guic ɛn ɣöö ba jɛ näk, mi la cual kɛ ɛn ɣöö la jɛ näk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ram mi te gua̱a̱th ɛmɔ, kiɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ jakä ɣöö bi bath, kiɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ yɛn dhɔru. A nyɔŋ ɛ yɛn ɛn ɣöö ti tension mi ti te thi̱n kam military faction rɛy wec kä Juba. Ŋäc kɔn rɔl ti kɔn ɛ tuɔɔk. Ala wec cɛ mal, wec cɛ tekɛ mal mi guic kɛn ɣöö dee mal derɛ te thi̱n. Ala mi General Paul Jang mi ram kɛl kɛn tin kɔn tin dɔ̱ŋ lo̱k Kiir Mayardit kɛ dee tuɔɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ wä kɛp rɛy wec kä Juba. Dɔ̱ŋ dee jɛ wä te luaac yieenä kiɛ dɔ̱ŋ dee jɛ detain kɛ dup diaal ɛ tɔ̱ la raan la dualɛ nɔmɔ te thi̱n. Min bia kul ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö lo̱k ɛ jɛn ɣöö bɛ wä rɛy wec kä Juba kiɛ bɛ wä kä Bilpam. Kɛ ɣöö Bilpam ɛ gua̱a̱th mi la di̱cni la ka yan kɛ thi̱n bä la guic kɛn ji̱ thi̱n. Kɛ ɣöö tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ta̱a̱m mi gɔaa nɛmɛ, ciɛ gua̱a̱th mi gɔaa mi lät kɛ ɣöö dan thuɔ̱k cɛ gɔaa kɛ Nuɛri. Bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ni ɣöö Doctor Riek Machar ca jɛ yɛn. Ŋa̱c jɛ gɔaa ni ɣöö wut cɔal kɛ Bol Mel ɛn ca jɛ promote la first deputy chairperson. Ci jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ la mi bec bec ɛ bä. Min bec bec jɛn ɛ kumɛ Uganda People Defense Force ja̱ rɛy wec kä Juba. Ɛŋu mi lɛɛl kɛn ɛmɔ? Mi thiec kɔn ɣöö gaŋ kɛn Kiir Mayardit ala dee tin kɔn tin te rɛy kä Juba la SSPDF ca kɛn diaal ji̱ kɛ lo̱o̱ thilɛ mi lät kɛnɛ. Cäŋɛ Kiir Mayardit bä cɛ kɛ lɛ ŋäth. Ɛŋu mi kua General lɛ go̱r ni ɣöö ba promote bä kɛ te kä Bilpam kɛ jɛ mɔ? Ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö tëë mi ba lät kä kɛ. Jɛn daanɛ tuɔɔk. Mëë liŋ yɛn ni ɣöö ba nɛy diaal ba lät gua̱a̱th kɛl kɛ ti la dee ni buɔ̱n diaal. Ɣöö go̱r kɛn ni ɣöö ba nɛy diaal in kɔn in lät ciɛ bum weekend. Ba kä kɛp kä ba kä te luaak yieenɛ kɛ ɣöö jɛn daanɛ la tuɔɔk. Ŋäc kɔn dee ni la lät kɛn kɛ order. Mi ca lar ɣöö lat ɛn ɛmɛ bi raan bi jɛ lat. Cäŋ mi jiääk mi tëëd bä. Bi jɛ lat kɛ ɣöö la ja guic jɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ bi thiec ba wä thiec ni kuɛɛru. Jɛn ta̱a̱ daan li̱w kɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ɛn tɛm. Ji̱n ba ji̱ jiök ɛn ɣöö näk ŋak bi näk. Run kɛ ɣöö ca ji̱ bi kuɛn wi̱i̱du ba kuɛn wi̱i̱ ram ɛmɔ bi la̱t ni jɛ ba without questioning. Nɛmɛ derɛ kulɛ gua̱a̱di. Kɛ kui̱c ɛmɔ Paul Jang tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö jɛn bɛ lo̱k ɛn ɣöö wëë rɛy wec kä Juba kiɛ kä Bilpam. Jɔw ɛmɛ ɛ jɔw mi go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca nööŋ kɛ jɛ banɛ nyɔk ji̱ mi dɔ̱diɛn cu jɛ pör jɛn ɣöö bi nyuak naath kɔ̱kiɛn ɛn bia lɛr tin kɔ̱kiɛn bia kɛ lɛn liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee bia tekɛ mal.